Non facciamo a farne più di uno, no, me lo spiego, non l'ho capito Ogni volta ricominciamo da capo Vabbè, dai Ma ciao, ma ciao, ma ciao Ah no, torna Ciao Maria Elena Gna fa, gna fa Dimmi, che ti vi da fa? Dimmi La prima l'abbiamo fatta Non ti ho dato mai niente Capito, hai amato Dimmi Sei tu onesta, Ophelia Ma Dimmi Se sei onesta e bella Non lasciare che la tua onestà Discorra La tua bellezza Dimmi Sì, la so questa Capito, hai amato Ah, mostrata la sei Ah no, torna Dimmi Ciao Maria Elena Ma bene Ma bene Grazie a tutti